Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 8 tarík Jun, 6 mac 2025, hás gorí añárar Maulana Rofik sábor torfóttun, adde mastor Fayed báiyor torfóttun, ar zibá añárar commander chief Nobul Hussain sár asé, íbar torfóttun ekkán aros. Yar zará báiyain ókkol asó, tóile Moumikká uzi accíl de báiyain ókkol. Te foóñici aiyó, ó báiyain ókkol, jihador thaim foóñici ai, fisá gazor goi. Tuáñra ki zuwab diba Allaré? Añárar commander chief Nobul Hussain sár zeddúr fuaindóre hélaf gorí giyé. Jan dibar ottót, Arkan loibar ottót mazé tuáñra horór zorgói. E Rohingyar fuain ókkolore, Rohingyar maa baf ókkolore ki zuwab diba tuáñra? Kiyá duniya hoó diba dui din ka khel, ek din mara foribo hámaká. Te torona fec goródde, hás gorí añárar Maulana Rofik sábor torfóttun adde mastor Fayed báiyor torfóttun. Kúle añárar fuaindóre asé, torona de dua. Zará asé e añárar fuain zará. Hán lagai di fúno tuáñra. E añárar fuain zará, hán lagai di fúno tuáñra. Commander chief e hoiyé zigi. Lorai sára Arkan no faiba honodin, honodin. Lorai sára Arkan no faiba honodin, honodin. E añárar fuain zará, hán lagai di fúno tuáñra. Maulana Rofik sábe mastor Fahad hoiyé zegi. Mara sára Arkan no fai honodin, honodin. Juddó sára Arkan no fai honodin, honodin. Ó boinot. Allah añárar Arkanor zobine niyére jihad. Ocúkor halotor mazé jihad gorí no farir hoilé, ibá loi goríbolla niyot asé, ó fuaindóre. E añárar fuain golile Moge hóbor faito. Óine bái? Dular Mog dai aró ficcá dai zaito. E añárar fuain gile Dular Moge hóbor faito. Dular Moge dhorai aró ficcá dai zaito. Ar commander chief Nobi Hussain sár, ar commander chief Nobi Hussain sár wada goráiye zegin. Lorai sára Arkan no fai honodin, honodin. Lorai sára Arkan no fai honodin, honodin. E añárar fuain hotá fúniba. Fúni kintu amol goríba. Ustad ókkole hoiyé zin zin. Lorai sára Arkan no fa honodin, honodin. Mara sára Arkan no fa honodin, honodin. Toi yar bútottun zine goilla fuain aró neli gila. Ó Rohingyar fuain ól, nize gile giyói ar zonor duka no diba. E añárar fuain zun, e añárar tun niyoli gila. Nize nelile neilloi ar zonor duka no diba. Rashid gorí uçé deile Felestinor halot zin. Rohingyar fuainde Arkan no faibo hono din, hono din. Rokto nodi Arkan no fai hono din, hono din. E arer fuain hotá funiba. Bare handa no mariba. Ustad ólor hotá maniba. E arer fuain asó zodi gin, mara sára Arkan no fa, mara sára taitel no fa, hono din, hono din. Mara sára taitel no fa, hono din, hono din. E mar, tuar mogor mar. Dai de no jo, tuar mogor dai de no jo. Toi, forok nai ó báiyain, ze zendú mari mara mok mara foredde. Hé no na báiyain? Aijja, e badi, o badi, e guru, o guru. Forok nai, ziyót zaiba zo. Ekine kela sáte mari bade mogore. Abar wada gorí, kessú fuain zar gorí neli. Are wada gorí e ar loi, tuan zar gorí neli. Moronor for Allar hañse dóra hái zabi. Allar nobi jihade goijje, sahabaye keram jihade goijje. Fisá no aito hono din. Allar nobi jihade goijje, sahabaye keram jihade goijje, wada no báñgito hono din. Arkan sára, mara sára taitel no fa hono din, hono din. Rokto sára zobin no fa hono din, hono din. E aror fuain hotá funiba, goilla fuain no neliba. E aror fuain hotá funiba, goilla fuain no neliba. Añára beggún Ruáingar nojuwan asó zedikin, rokto nodi Arkan